Nagduduma ang programa tinsayangkat ti BFP Cordillera para ita a Fire Prevention Month. Nga mitibat dagitoy sumagmamanuladta dagiti nailista nga insidente ti uram iti rehiyon. Itibat umadanin a Semana Santa mapalpalagipan manen dagiti umili iti panagsagana ken panaganadda tapno maliklikan ti uram kadagiti sa Nikwada. Ada detalye ni Jessel Kate Lapizar. Naobserbaran ti panagngato ti bilang dagiti insidente ti uram iti Rehiyon Cordillera iti umuna apasat ti 2026. Maibasar iti datos ti Bureau of Fire Protection Cordillera dimmanon iti sangagasot 37 a fire incident ti nailista manipud Enero agingga iti agdama. Nangat-ngato ngem ti 86 a kaso iti pada a panawan iti 2025. Sigun iti BFP, dagiti kang runaan arason kadagiti structural fire, ti electrical faulty wirings gapo iti loose connection ken arsing, panangaramat iti open flame iti panagluto, kastamot tinabaybayan a kandila ken nakasaksak ng appliances. Adumat dagiti nailista nga insidente ti forest ken grass fires iti rehiyon a resulta ti open flame kadagiti farmland, wenno agricultural land clearing operation, panagsigarilyo, kaingin ken dadumapay nga addaan pakainaigan iti napudot a panawan. Mabalin siguro nga masuruan tayo dagiti kakadwa tayo nga manalon nga ada dati awagan tayo nga controlled fires tapno tikas takot urnungan da dagiti rurot nga dinaldalusan da iti may nga lugar tapos tapno nalaka nga mabantayan da po. Kangatuan ti nailista nga insidente ti uram ti probinsya ti Benguet nga addaan ti 56 a kaso, sumaruno ti Mountain Province ken Kalinga. Gapu iti daytoy agpalpalagip man ti BFP iti publiko a pairtengen pay ti panagannad ken pagbalinan a daily habit dagiti fire safety practices nang runa ita a nabara ti panawan. Sakbay ko mga agbiyahe dati kakailyan tayo diti Cordillera. Kasadyan na ibagatayo tatay. Amin nga appliances, iti unag ti babalayday, katanda pa'y kama, i-disconnect da, i-close da dyan, main safety switch, ken numabalin kat, ikasaw da iti kaaruba da dyan balayda, tapno ikastakat mabantayan damot lang, hanlang ati uram, no dikot, no niya, man ti mabalin nga agtakaw dyan unag ti balayda. Agtultuloy mo ti panangipatungpal ti ahensya kadagiti programa may papan iti panagsagana dagiti komunidad tapno malapdan dagiti insidente ti uram ken masalakniban ti biag ken kagawaan dagiti umili ti rehiyon. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.